Beusesuai leungkap ngon rukun dan syarat. Ya. Keu ka leungkap meunurot rukun ngon syarat, ka sah. Secara ilmiah ka sah. Arti peue geuteurimong Allah Taala ibadah, ibadah geutanyoe. Cuma bèk tuwoe tanyoe, ada hal-hal nyang geutulak ibadah tanyoe. Ria, teukabur. Tadong keu imum, sidroe ulama rayeuk. Dong keu imum, Allah, lam até lagak that tulông. Nyan ria, geutulak ibadah tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Rukun ngon syarat leungkap, ileumèe leubeh. Tapi bacut, ria bunoe. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Dum ramé ureueng likot, tapi dum cit ka gila. Nyan ria nyan. Han teurimong ibadah tanyoe lé Allah, ka beutôi, rukun syarat leungkap. Tapi ria lam até bunoe, geutulak ibadah tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Han teurimong. Seumayang ngon ria. Padahai hana kureueng ileumèe. Bak ria nyan bunoe, itipeuet até bunoe, geutulak ibadah tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Meurasa droe tanyoe, ha? Cit ingat cit, cit lôn yue gob ramé utai. Pih hana yue lôn. Hana takheun bak gob, lam até droe tanyoe. Hana takheun bak gob. Nyoe takheun teukabur na jih. Hana takheun meucit lahé lam até droe. Ya kan? Mata droe hebat, takjub peugah. Keu buet droe tanyoe. Ya kan? Ha, nyoe berarti ujub nyoe keuh berarti ujub tipeuet até. Ya kan? Tanyoe nyoe meurasa droe tanyoe hebat. Ya kan? Ha, padahai ramé gob leubeh di tanyoe, tapi tanyoe cit nyang pakai inan, nyoe berarti mungkin ujub nan jih nyan. Nyan hana jiteupeue lé gob. Cit tanyoe keudroe meurasakan lam até tanyoe keudroe. Hana talahé, hana jiteupeue lé gob. Nyan ibadah tanyoe nyan geutulak kareuna na sifeuet ujub lam até geutanyoe. Ha, peue lom takheun. Ramé gob keu lôn kamoe cit lôn pakai. Hana takheun nyan. Nyan teukabur berarti nyan. Ha, nyan geutulak amal ibadah tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Padahai ka leungkap rukun syarat, ileumèe leubeh lom. Ya kan? Ha, tapi bak tipeuet até bunoe, geutulak lé Allah Subhanahu wa Taala ibadah, ibadah tanyoe. Ha, jadi tanyoe han jeuet meurasa sombong. Ha, rot sombong nyan keuh geutulak amal ibadah, amal ibadah tanyoe.